gwael ar yr A470 dim. Bi wela I efo fy llygad bach I, ond rhywbeth yn dechrau efo tro, mynd am dro, tro yn y tarmac, cwm cam, afon ddolennog, llwybr a esgriw, tro ar ôl tro a thro unwaith eto, hendro a boldro a chefn a thrachefn, dyna di tro'n y shit gem, fyddan ni'n hir eto. O le, ydi 2 awr. Be ydi enw y pentrefi cyn y byddwn ni'n cyrraedd? Hon ydi'r ffordd gyflymaf. Ac o'r tu blaen, daw ateb clir a siarad blaen. Hon ydi hi. Mwynhewch yr olygfa. Mwynhewch y caeau gwyrdd, y coed a'r blodau fyrdd. Da ni wedi bod tu ôl i'r garafan yma ers oriau. Pryd da ni'n cael stopio? Allwn ni ddim mynd yn gynt. Gawn ni stori. Dwi ddim yn licio'r CD yma. Hei, dos at y Ben Elin o fanna. Pryd ga I wrth y ffenest? Mae'n Chris yn mynd I fyny rhwy ni. Dwi yn oer. Paid â chwthu arna I, ti'n dod yn wentu. Gawn ni fferran os gwelwch yn dda. Pam wyt ti'n tynnu tafod fel na? Mae hi'n pigo I thrwyn rwan. Dwi isio diolch. Dwi isio pipi. Ac o'r sit blaen, rhagor o siarad blaen. Reit, dyna ddigon. Dim mwy o lol, ni mi fyddai'n stopio'r car. Da chi'n lwcus ofnadwych bod yn cael gweld y wlad. Mae yna rhai plant, dydyn nhw byth yn cael tro. Taw